temanku rasa lalap i bas kegeluhenku i doni. La kap lit si deban ndia, bali bagi kam i bas pertibi. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Mbelin pengarapen kami, kerina kita tetap sehat, tetap semangat, bage pe tedeh ateta rusur ngorati kerna Kata Dibata. Ope lenga sibenaken kebaktinta enda, mari ras-ras kita rende muji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 204 ayat si pemena. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan, Kam Dibata Bapa kami si Mada Kuasa. Itandai dingen isembah kami Kam, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan, si mada kegeluhen kami. Bujur Tuhan, erkesempaten denga kami makeken waktu kami si lit, guna ngorati kerna KataNdu. Ngerana Kam, Tuhan, erkuasa Kam, o Bapa, arah kemahenNdu si nuriken KataNdu, bage pe KesahNdu si Badia, si peangkakenca man kerina perpulungenNdu si enggo sikap guna ndengkehkenca. Enda me Tuhan pertoton kami, enda me Bapa pengendesen kami, sebab reh kami mindo man baNdu alu ukur meteruk pengalemi dosa, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, mari ras-ras kita ngoge kitab 1 Kronika, bindu 26, ayat 29 seh ku bas ayat 32. I bas kesusuren Isar, ulang. I bas kesusuren Isar nari, Kenaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga. Kerina kalak si beluh itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda, si tading i Jaser, i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamaken kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase timur. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, i bas wari enda ibabai kita ku bas tema ndahiken dahin pelayanen. Enda sehubungen ras periodisasi kepengurusen. Rikutken kinatana, arusna kin min ndai enggo me enda seh periodisasi kepengurusen i Moderamen, bage pe persiapen periodisasi i bas klasis. Tapi erkiteken pandemi COVID-19 enda, seh makana enda alu arihta ras makana enda itunda seh asa paksa si enggo itentuken pagi aman kondisinta guna mengikuti persidangen, subuk i bas tingkat Moderamen, bage pe i bas klasis. Adi ngerana kita kerna pendahin pelayanen, enda ngerana kita kerna tim kerja. Makana labo kita ngasup ndahiken dahin e sisada, e maka harus nge enda ras-ras ndahikenca, sebab potensi si ibereken Tuhan man banta kerina erguna majekken kula ni Kristus. Pelain-lain, lit memang si lebih kal, tapi banci siakap enda labo hebat kal, tapi ia pe erguna bengket i bas tim e. Janah i bas ndahiken dahin pelayanen enda pe perlu ka si inget tupoksi, tugas pokok dan fungsi. Sebab lit ka nge deba dah kam, ipilih ia i bas sada dahin, la tehna kai bidangna. Padahal enggo itentuken. Nah, jadi tentuna kerja sama tim enda cukup penting, janah pe itempatken ka ia i bas posisi pemeteh ntah pe talenta si lit i bas ia. Sebab engkai perlu si inget labo banci kita sisa ndahiken dahin e kerina. Bicara uga pe kita hebatna, lit nge lalap keterbatasenta. Janah uga pe kurangna sesekalak jelma, lit nge lalap kehebatenna si banci ipakeken terlibat i bas tim kerja e. Jadi siidah Raja Daud enda tuhu-tuhu luar biasa jadi leader. Sekalak pemimpin si la alergi nandangi perubahan. Si tuhu-tuhu ngakui kelebihen kalak si deban. E maka ndai ikataken i bas pengogenta enda, i bas kesusuren Isar nari, Kenaya ras anakna dilaki enda ipilihna guna ndahiken dahin administrasi, muniken surat-surat, bage pe mberesken perkara Israel. Sebab labo kalak kerina ngasup muniken surat-surat. Lit nge deba dah kam, alokenna surat, tamana ku tasna, pagi gantina tasna, enggo ka sambar isina. Lanai ingetna. Tapi memang lit kin kalak si bertalenta, ya, ngasup ia, mecile, mejelimet, metia, sikap ibahanna kerina barang-barang inventaris, termasuk nge surat-surat si kitik. Kuetang si bicara kitik pe sikap banna. La kerina kalak ngasup si enda. E makana Daud enda ipilihna kalak si kin memang ngasup menjaga surat-surat administrasi negara. Gelah ula bene. Sebab adi bene, enda mempertaruhken harga diri ntah pe kedaulatan negara. Jadi i jenda me siidah maka itempatkenna kesusuren Isar nari, i bas kesusuren Isar nari, Kenaya ras anakna, e me si itempatkenna i bas bidang administrasi guna mpekena surat-surat. Jadi, senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, kita pe i rumah da kam, lit nge enda surat-surat penting, ijazah anak-anakta, mungkin surat tanah. Kita pe orang tua, adi la kita ngasup nimpan surat-surat si meherga, ya, perdiateken anakta pe lit ka nge si ngasup nusunsa kerina surat-surat si meherga, si banci sikap ibanna nusunsa. Bage pe kita serayan Tuhan bas ndahiken dahin pelayanen, administrasi gereja, labo ka kerina kalak si metia i bas si e, si perdiateken ise si ngasup, e maka nalibatken janah suruh ia guna nusunsa dingen pe mpekena-kenasa, gelah mana banci kerina barang administrasi gereja kerna surat-surat la bene, la amparen japa pe. Bage pe siidah makana i bas kesusuren Hebron nari pe nina, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga si beluh itamaken jadi kepala administrasi agama. Kepeken bidang keagamaan enda pe menurut Daud cukup penting. Sebab adina i bas bidang keagamaan enda teratur ia, e maka perkara-perkara si berhubungan dengan spiritualitas, si berhubungan ras kerohanian i bas bagin barat Lau Jordan nina, enda enggo itentuken ise si ngaturkenca i jenda. E maka peta wilayah pelayanen pe enggo ibahanna. Jadi, adinen kita sistem penempaten pertua diaken, enda pe dakam bas wilayah pelayanenna ia itempatken, tentu banci ikuasaina bidangna. Engkai makana agama enda penting kal man Daud? Sebab enda me menentuken kokohna sada kedaulatan negara. Sebab adina meteguh ia i bas pengajaren agama, la pe iajarken enggo terajar, la pe iaturken enggo teratur, la pe isikapken enggo sikap. Sebab kai? Pengajaren agama e me si turah i bas dirina, e me si mengontrol kegeluhenna, e me jadi kompas bas kegeluhenna, e makana kegeluhenna i bas kai pe banci tertegi. I bas kai pe ia banci setia. Enda me makana inen Daud, ise nge si cocok itempatken guna erdahin i bas bidang administrasi keagamaan. Lang dakam, adi la kin ia erkemalangen man Tuhan, anggaren bas bidang keagamaan e pe banci nge isalah pergunaken. Ya. Tapi adi mbiar ia man Tuhan, ya, e tentuna ikawalina, sebab kai? Imbangna e me kapken pusuh peratenna. Adi la idalankenna sue ras aturen agama, aturen agama e me si erbahanca la tenang geluhna, si erbahanca la sejahtera kegeluhenna. Tapi adi ikutkenna aturen agama e, la banci lang, teratur ka kerina, e maka terprediksilah adi sinen i jenda, makana banci sidat arah administrasi agama enda ndai. Piga si tutus, ya, bagi penelitian Litbang me bage, piga si tutus, piga si kurang tutus, piga kalak si la tutus. Jadi enggo idat kerina arah administrasi bidang keagamaan enda ndai. Kepeken pe maka nina kenca 40 tahun pemerintahan Raja Daud, ibahanna ka penelidiken nandangi kesusuren Hebron. Kepeken nina i bas kesusuren Hebron enda lit terberita kalak si tading i Jaser ras i daerah Gilead, enda terberita ia tuhu-tuhu i bas bidangna. Terberita kal tuhu-tuhu ia i bas ngaturken perdalanen administrasi, bage pe soal ngurus keagaman, bage pe perkara-perkara rakyat i bagin Lau Jordan. I ja i je tading suku Ruben, Gad, ras Manase i bagian timur. Jadi, tentuna engkai makana mediate ka Daud nandangi kesusuren Hebron enda? Sebab nina, lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda, lit 2.700 kepala keluarga si terberita. Jadi, banci nge sieteh potensi kalak, tapi la silibatken. Perban mbiar tersaingi. E maka namon-mon ibunuh karirna. Tapi Daud lang, iangkatna karirna. Sebab kai? Tupung iangkatna arah kesusuren Hebron enda ndai, tentera-tentera si terberita, bage pe i bas bidang keagaman, administrasi keagaman ia terpercaya, otomatis nge ia pe ikut nge terangkat. E makana kita pe perlu erlajar, pernah ka begi kami nina bagenda, kita kalak Karo enda makana mesera kal maju nina, adi lit kalak nangkih ku datas batang kayu, enggo seh ia datas, siugur-ugur teruh nari maka enggo naktak. Mis nge sikataken, "Ih, nini bulangna pe nai pinangko lembu, maka seh pe sekolahna ningkih nge marenda rusur man orang tuaku i kuta." La kita siap nandangi kesuksesen kalak si deban. Tapi adi sinen ka nina lit ka sada prinsip, mungkin tah labo bagi prinsipna kerina, tapi nina pernah ka bagi kami bagenda, adi kalak Batak nina, idedeh temanna pe labo ia dalih, gelah enggo temanna si datas e ku datas. Adi enggo lit kari temanna ku datas, si teruh ndai pe teguna ku datas nina. Kita si datas ndai si penusur. Adi ia nina si teruh e tamana ku datas. Adi bage, tentuna perlu kan kita memperbaharui dirita sebab kita enggo jadi kalak Kristen. Adi tek ngaku makana enca kita jadi kalak Kristen, dahin pelayanen e lanai bo erbahanca kita ngelakoken black campaign, ya, kampanye hitam. Sebab si idah rusur bas kebiasanta, enggo kenca lit periodisasi, ya, ise si merhat, guapa pe ndarat kerina si meluat i bas ia. Idarami, igargari me si la mehuli i bas ia. E ka me jadi senjata guna melemahken kepemimpinenna. Jadi, adi sinen arah Raja Daud lang, ise akapna si lit potensina ditempatkan di posisi yang tepat. Sebab ia ngasup dahikenca. Daud hebat pe ia, tapi lit kemampuanna si terbatas. I bas keterbatasen e ilibatkenna ka kalak si deban. E makana kehebaten sekalak leader, ntah pe pemimpin, e mekapken kengasupenna melibatken, ya, lit regenerasi, lit kaderisasi, nandangi generasi penerusna. Enda me si tentu jadi perayaken man banta, gelahna i bas persiapenta, i bas mengikuti periodisasi kepengurusen enda, sidaramilah ise si tepat i bas bidangna, janah ia ngasup ndahiken dahinna, gelah alu bage banci reh majuna gerejanta. Sebab engkai tupung ibereken kita kesempaten i je erdahin, kai dage si banci si pekena, gelah lit gunana tupung kita itempatken bas sada periode, bas sada ingan enda. Gelah alu bage reh majuna gereja Tuhan, sebab dahinta kerina idilo guna majekken kula ni Kristus. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari sidahiken dahin pelayanenta alu pusuh si erkemalangen man Tuhan, janah siakui kelebihen kalak si enggo ibereken Tuhan khusus man bana jadi gegehta guna ngerakut kinirsadan. Amin. Mari sisehken persembahen pengataken bujurta, rende kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 303 ayat si pemena. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Aloken Kam dingen pasu-pasuNdulah, o Tuhan, persembahen pengataken bujur si enggo ipersembahken kami man baNdu. Si tading bas kami pe, Tuhan, Kam si ngelipatgandakenca. Kam si memelihara geluh kami, gelah la kami kekurangen. Sebab tek kami Kam Dibata Bapa kami si bayak, si mada kuasa, si njayang kegeluhen kami. I bas paksa enda ertoto kami notoken kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken, emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, gelah tetap semangat ertanggung jawab ndahiken dahin pelayanen si enggo isehkenNdu man kami. Bage pe orang tua, ngasup ngelai alu mehuli, ertanggung jawab, ermeriah ukur semangat, mpekena-kena kegeluhen jabuna. Sebab dahin pelayanen si pemenana kal si arus ilayani orang tua, e mekapken keluargana. Bage pe ertoto kami, gelah kerina anak-anak kami pe tutus ndahiken dahin pelayanenna, i bas ia erlajar bage pe nggit nampati orang tua. O Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami gelah kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas erbage-bage dahin si nidahikenna. Kam si masu-masu seisi jabuna, Kam si ngkuhi keriahen ukurna, bage pe Kam si mbereken rejeki ras kesehaten man bana. Kerina anak-anakNdu si sakit i bas kuasaNdu madan pinakitna, si lolah, bage pe si erndele ate ntah erceda ate, Kam si pekena-kena kegeluhenna, bage pe si ngapulisa. Dingen pe, o Bapa, perpulungenNdu si ermeriah ukur erkiteken ulang tahun, jumpa rejeki, seh sura-surana arah anak-anak, bage pe arah kegeluhenna, Tuhan si negu-negusa, maka ula ia celus ku bas dosa, erkite-kiteken ibereNdu keriahen ukur ras pasu-pasu man bana, tapi tetaplah ngasup nggeluh i bas Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami man baNdu nandangi kecibal bangsa ras negara kami, bage pe doni enda i bas menghadapi pandemi COVID-19. Tuhan, bereNdu kuasaNdu, bereNdu pasu-pasuNdu, gelah banci kami pulah arah situasi enda, Tuhan. Sebab Kam kap ngenca penampat kami, si ngasup mulahi kami arah situasi enda. E maka man kerina pemimpin bangsa negara kami, Presiden kami Joko Widodo, ras kerina timna, anak-anakNdu si erdahin i bas tim medis, bage pe aparat negara kami, bage pe si njaga perbeliten negara kami enda, gelah tuhu-tuhu tercukupken kerina kebutuhen rakyat Indonesia. O Bapa si Mada Kuasa, Kam si masu-masu kami kerina, ras seisi jabu kami, gelah mejuah-juah kami kerina i bas penampat kuasa keleng ateNdu. Enda me Tuhan pertoton kami, enda me Bapa persembahen kami. Kam tetap si masu-masu kerina kegeluhen kami, sebab ertoto kami ngendesken geluh kami, i bas gelar Jesus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, perpulungen jabu-jabunta enggo ka bas wari si sendah, jumpa ka kita perpulungen jabu-jabunta i bas minggu si sendah. Tetap endesken geluhta man Tuhan, jaga kesehatan. Pusuh tendingku labo ngasup adi si